فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Napi siq taq buktiang Nabi Muhammad pernah melaksanakan Isra Mi'raj? Ye ampun, dengan kapir laeq. Nggih. Rasulullah demen mantuk Isra Mi'raj, oleq-oleq saq Isra Mi'raj, momot Nabi Muhammad. Eleq gedeng. Nabi mun momotang, teperentah siq Allah Taala, "Eh Muhammad, ceritaang diriq meleq manusie entan wah lalo taek ojok langit Isra Mi'raj." Ye mun pikiran siq Rasulullah, Bapak. Naning kiaq becerite, iniq kiaq tesaduq. Sengaq di luar jangkauan akal. Yaq kendeq becerite, neneq suruq ke. Nyeke saq momot-momot Rasulullah, dateng Abu Jahal. Yah, kebagus pemomot Muhammad. Ape nyekem pikirang? Nyekem pikirang uneq maq begelut? Ndeq, manik Rasul, Bapak. Ape meno? Oh, ni araq berita langit yaq cerita. Becat, batur, Muhammad yang cerita berita langit. Ape run berita langit, Muhammad? Wibian waq lalo Isra. Sekedar Isra. Mun bekoek bekeriq aran Abu Jahal. Sadu batur, ndeq. Malik kan becerite Rasul kene Mi'raj, waq taek ojok langit kepituq. "Alihaza jama'tana ya Muhammad?" Munggah nuni nelaq Muhammad yang becerite taek ojok atas langit, lekaq Muhammad. Sampai dipanggil Abu Bakar. "Eh, Abu Bakar, nani sahabat ni wah stres, wah jogang. Cerite ojok atas langit. Muq sadu Abu Bakar." Napi basen Abu Bakar, "Oh, lamun Muhammad becerite, dendeq langit kepituq uni naq cerita ke. Langit petang dase lamun Muhammad becerite." Nah, ye pun tejolok Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, yang selalu membenarkan apa yang diucapkan oleh Rasulullah. "Eh Muhammad, lamun tetu-tetu wah taek ojok atas nganjeng." Mun nganjeng Rasulullah. "Coba angkat naim setoeq, Muhammad." Mun angkat setoeq. Karing setoeq malik Muhammad. Wah, ndeq tao lamun seduaq nejaq. Waktu teriq, ini satu bukti. Entan, lekaq Muhammad tambah taek ojok atas langit. Dendeq na atas langit lemaq taek. Araq sejengklak doang taon saq nganjeng tie ndeqm tao petaek naim seduaqan. Ye ampun tejawab siq Allah Taala, "Subhanallazi asra." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Bukan Allah mengatakan, "Maha suci Allah yang telah berjalan hambanya." Lamun naq neneq bemanik kene Maha Suci Allah yang telah berjalan hambanya, sekeq-sekeq manusie ndeq naraq yaq sadu. Tetap Al-Quran, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya, berarti ndeq Nabi Muhammad lampaq mesaq, laguq tepelampaq isiq kekuasaan Allah. Contoh kecil, Bapak. Ade saq lebih entan yakin 100% entan Nabi Muhammad wah Isra, contoh, Bapak. Nggih. Mangkin leq Tanaq Awu, bil, entun pesawat. Turun pesawat. Bukaq lawang pesawat. Langsung tame juk pesawat niki Datu Nteres. Datu Nteres tame juk dalem pesawat, tempet lawang pesawat. Berangkat pesawat dari bil langsung Jakarta. 2 jam kurang. Bareh demen Jakarta, malik tulak ojok bil, kurang 2 jam. Tebukaq lawang pesawat. Nggih. Tebukaq lawang pesawat, Bapak Ibu, muq sugul dateng teres. Becerite jok batur teres. "Eh, batur, aku wuk Yogyakarta baruq 2 jam. Kire-kire tesaduq ne atao ndeq?" Nggih. "Aku baruq wuk Yogyakarta 2 jam. Tesaduq ne atao ndeq?" Ndeq tesaduq. Sengaq lamun naq teres ngeleme ngeleq bil ojok Jakarta, 50 taun ndeq naq dateng. Iniq mati toq langan. Laguq mangkin Datu Teres becerite, "Eh, batur, aku baruq wuk Yogyakarta, tejauq isiq manusie taek pesawat 2 jam. Tesaduq ne atao ndeq?" Tesaduq. Nggih. Sengaq teres, ie numpang leq pesawat saq tejauq isiq manusie. Tesaduq. Nah, ie ampun Al-Qur'an, Allah bemanik, "Subhanallazi asra." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Nggih. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, jari, sendeqman yaq berangkat Nabi Muhammad mengadakan Isra Mi'raj, teoperasi juluq Rasulullah, teleteq bosang Nabi Muhammad, teleteq tian. Demen tebedah siq malaikat Jibrail kance malaikat Mikail, mun teketeh sifat-sifat, akhlak-akhlak saq lengeq-lengeq. Sifat-sifat mazmumah, sombong, takabur, riya, ujub, sum'ah, penakut, pemalas, ini dibuang. Ditaruhkan sifat mahmudah, sabar, pemaaf, qanaah, wara, yakin, semua ini tebedah daden Rasulullah saq langan kanan. Nggih. Tebedah daden Rasulullah saq langan kanan, Bapak. Muq tedait teto leq daden Rasulullah saq langan kanan. Nggih. Napi tedait? Pasengan Neneq aran-aran Deside Allah. Nah, ie, coba perhatian mangkin, Bapak. Ranggot imem niki, Ibu, leq lampak imem niki coba perhatian. Iqra ma fi nafsi. Baca apa yang telah ada pada tubuh kita. Nggih. Leq lampak ime saq langan kanan niki, Bapak Ibu, nggih, niki ada garis. Garis-garis tangan. Araq ne atao ndeq? Araq. Garis saq pertame niki tegak lurus. Araq. Saq kedue, due garis niki bedait poton leq atas. Niki angke Arab, Bapak. Angke Arab. Garis tegak lurus saq pertame, angke pire? Angke saq tegak lurus juk atas niki angke pire? Angke sekeq, nggih. Nah, due garis niki bedait poton. Niki angke pire? Angke baluq, angke delapan. Nggih. Nah, sekeq dait baluq pire jarin? Sekeq dait baluq. Ndeq teromboq sekeq, teromboq baluq. Angke sekeq dait angke baluq. Baluq olas. Ie kelueq tedait aran Neneq eleq daden Rasulullah saq langan kanan. Araq 18 aran Neneq langan daden saq langan kanan. Teleteq malik siq malaikat Jibrail daden Rasulullah saq langan kiri. Ruen garis tangan pelungguh tiang saq langan kiri. Nggih. Pertame angke baluq, kedue angke sekeq, pire jalin? 81, ie kelueq aran Neneq eleq daden Rasulullah saq langan kiri, 81. 18 teromboq 81, pire? 90. Ie kelueq Asmaul Husna. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟